Chihna thepna nei mi tampin gunchu tah a thil lamdang tahtah kholdoh jongleu, tuni chanin thil kidang tampi kholdoh joulou adimset nalaiyin ahi. Hiche tobang ipi jeh ham ti kihelou, kholdoh jou hilou natural phenomenon ho, vannoi thil kidangdang ho tuni video a hi ina sei kit dingu ahi. Avelin video thah ve kit din abonchan kahin lem kit uvin, ka channel subscribe nailou hon subscribe nahin bolpeh diuvin kahin tem masa kit uvin ahi. Mysteries of Twin Village hi amasapen a ina sei dingu ahi. Hiche kho hi Village of Twins tin jong akihen ahi. Hiche khosung sehseh a hi twins ti chu ucha apeng kop, kop 400 val aumin ahi. Hiche mun hi mundang gamdang dang jong ahipon, eiho India gam mama Kerala state a Kodinhi Mullappuram kitina muna thilsoh ahi. Hiche muna hi kidang tah a ucha pengkop tamtah ana umin ahi. Apengkop tamdan chu alhangpia naosen 1000 lah a ko ho hi apengkop ahi teitei jouvin ahi. Hiche thilsoh hi mundanga toh kibanglou thil lamdang tah khat chu ahi. 2006 October lha a chun India, London le Germany hiche gam thum ho a kon research team ho hi acheuvin, hiche kho a chun sample ijat ham agala uvin, hiche thilsoh hi ipi jeh ham ti ana kholdoh go uvin ahi. Hia chun ahitheina ding ajeh neocha ana tahlang uvin ahi. Hijongle hiche jeh mongmong ahi ti vang adihchet ima ana kholdoh jou naipouvin ahi. Tuni chana jong kikholdoh jou nailou ahi. Abana dingin Mystery of the Floating Pillar kiti, hichea kimu inkhum kikhai iti diu ham hi Andhra Pradesh a um ahin, Lepakshi Temple akitin ahi. Lepakshi hi agam min ti ding dan ahin, a temple min mongmong hi Virabhadra Temple akitin ahi. Hijongle mi atamjon Lepakshi Temple tia ahet jeng u ahi. Hiche 16th century laiya ana kisa temple khum kikhai kidanna hi tuni chanin jong akholdoh naipouvin ahi. Hiche inkhumpi 70 vel nei temple hi 1583 vel laiya chu Virupana le Virana kiti hiche teni ucha hin lengpa Vijaynagar thusah a ana sah lhon ahi. Hiche temple khum ho akidanna chu ahile, akhum hi achung langa kon kikhai tho maimai a, kum hijat jat aum thei hi ahi. Hiche khum noiya hin ponpa ahiloule lekhapeh ho jong nomtah in akikoilut le thei in ahi. 1924 kum in British engineer Hamilton kitipa hin hiche khum thuguh hi hetdohna dingin akhum chu suhling le ding ana gon ahi. Hiche khum asuhling le a chun akoma khum achom chom 10 ho jong chu ana kilingin ahi. Hiche a chun hiche khum chu akisuhling a akilahdoh le a temple chu chimlha thei dinga aum jeh in aban ima ana lo tapon ahi. Hiche ban chun Archaeological Survey of India team ho hin investigation aban ahin jom kit uvin ahi. Amahon aginchat dan un hiche temple a khum akikhai pen hi asuhkhel jeh uva um hilou ding ahin, hiti mongmong a hi ajeh nei a kikoi mongmong hiding ahi atiuvin ahi. Ajeh chu hiche khanglai a insa them ho chu athepnau khonung mi ho ahetsah nom jeh uva akoi u jong hithei ahi tin asei un ahi. Ahinlah mi atamjon hiche chu atahsan kit pouvin, doithu khat tou jao a kikoi hidingin atahsan un, hijongle ajeh dihtah vang chu tuni chanin ima hetdoh in aum naipon ahi. Abana dinga Mystery of Doorless House kiti hi mihem 4000 vel chenna kho khat ahi. Hiche kho hi Shani Shingnapur kiti Maharashtra state a um ahi. Hiche kho a in kisa ho jouse hi akot khah kisem lou ahi. Akot frame vang kisem ahinan, akot khah vang kisem lou ahi. Hiche thilsoh jong hi lungdon umtah khat chu ahi. Hiche kho mite hin Lord of the Planet Saturn kiti Hindu pathen ahin akipumpeh jeng un, atahsan nau pumpi hi ahin akoi un ahi. Hiche apathen u hin akho u hahsat gentheina jouse a kona jong apanpi uva ahuhdoh diu ahi tin atahsan un ahi. A in ho sehseh jong ahipon, post office, police station ho kisana jong kot khah akito pon ahi. Sum le pai sana dangka ho jong chabi kikam a kikoi lou ahi. Amaho tahsan dan a thil manlu ho gu penpen chu kum 7 sung mitcho a lunggel kipah theilou a vangsetna ngen ato ji ahi tin atahsan uvin ahi. Hiche hi sot lai peh a kon ahin chepi u atahsan u khat ahi. Kum 400 masang lang peh a hin hiche gam a hin Panas Nala kiti vadung khat aumin, Hiche panga chun songvom neocha khat hi kelngoi ching khat hin ahin mun, hiche song chu mol amuh him khat a hi agah sut le songa kon chun thisan ahung doh in ahi. Hiche jan chun hiche kelngoi chingpa manga chun Lord Shani chu ahungin hiche song chu kathahatna ahi ahung tin ahi. Hia chun kelngoi chingpa chun, chuti ahile na in ding khat sahpeh inge atin, ahinlah Lord Shani chu anompon, hisang chun nakho u alailung tah khun hiche song khu koi in, chutile khosung nat le sat hahsat gentheina hoa kona kavenbit thei dingu ahi tin akiteppi tan ahi. Hichea kona chu hiche tahsan hi ahin chepi uva, akot ho khalou a kidalha jeng ji ahi. Gancha ho lutna lou dingin thingham khat tou agah jam ji maimai un, akot u vang kikhah ngailou ahitai. Abana Mysteries of Snow Skeleton Lake kiti. Hiche lake hi Ropkun Lake ahilouleh Lake of Skeleton tin jong akihen ahi. Hiche lake hi sea level a kona 5029 meter lam a sanga ga umdoh khat ahi. Hiche lake sunga hin mihem gu le chang 800 val lam mudoh in aumin ahi. Hiche hi Uttarakhand State a Himalaya family ho mol khat chunga um ahi. Hiche lake hi atamjo a tui dimset set ahin, ahinlah satlai le tui ahung kan jep tengle hiche mihem gu le chang ho hi kimudoh ji ahi. 1942 kuma chu British mi forest ranger khat hin ahin mudoh ahi. Hiche mun hi tuni chan a kum aja aja a scientist, archaeologist le chihna thepna kholgilna nei mi tampin ahin khol jing mun khat ahi. Hiche lake sunga ana thi mi ho hi koi mi hiuva, itih phat laiya ana thi hidiu ham, hoilanga kona hung uva, hiche muna hi hung thi thei u ham ti hi ajeh ima ahedoh naipouvin ahi. Hiche gu le chang ho hi akholgilnauva kon ahetdoh u khat chu ahile, hichea hin chapang ajaopon, mipi lhingsangen ahiuve ti vang akholdoh uvin ahi. 2004 kum chun National Geographic team ho acheuvin, hiche gukeu ho chu 30 val ahin la uvin, test abol uva avetnauva konin, hiche gukeu ho chu kum 1200 lam ahitai ti ahedoh uvin ahi. Hitichun scientist tampin jong abanbanin akhol jingun ahinlah, tuni chanin iti dana hibang mun sang chungnunga khu mihem hijat bihbeh khu gathi thei ham ti chentah imacha akholdoh naipouvin ahi. Ahitheina ding theory ijat ham apohdoh vangun adihchet ima akholdoh jou naipouvin ahi. Abana dingin Mystery of Suicidal Birds kiti hi Jatinga kiti Assam a um ahi. Hiche muna hin vacha asang asangin ajeh hetlouvin athi jin ahi. Hijeh hin mun kidang mama khat in aumdoh tan ahi. Hiche muna hin kumseh in September lha a kon November lha chan vel hi kum 100 lampi hi hiche thilsoh hi ahung um jing tan ahi. Hitichun agam vacha ho le migratory bird ho amun amun in ajeh hetlouvin alom lom in athi jingun ahi. Hiche hi janlam pung 7 a kona pung 10 kikah lah le soh ji ahi. Hijeh a hi hiche muna hi jana vale chele ti ho jong kikhah leu ahin, kichat umtah thilsoh khat in aumdoh tan ahi. Hichea hin vacha lam thepna nei mi hon magnetic force jeh a thilsoh hinte atiuvin ahi. Ahinlah agama cheng mi hon vang thilha sangah phalou hon hitia hi vacha ho hi atha jiu hinte atiuvin atahsan uvin ahi. Hitichun India scientist ho keu hilou a, gamdang scientist ho jeng in jong hiche thu hi akhol jing u ahin, hijongle tuni chanin ipi jeh a thilsoh ham ti vang akholdoh jou naipouvin ahi. Tuni video a dingin hichan chu ahitan, video kit teng kimu kit in nabonchauvin kahin tem uve. Nabonchauvin stay safe and stay blessed.